Hi 2004 hi vuya aVudogwa hi ta ka Malamulele. Loko hi fika ka Malamulele a ni nga ha ri ntirhweni wa hosi, se a ni boheka ku ni khongela Xikwembu xi ni nyika direction. Se loko ni khongela hi 2004, 2005 hi sungu ni vitana ndyangu, ni vitana mhani, ni vitana vana, ni ku no hi na ntirho lowu Xikwembu xi ni byelaka leswaku hi fanekele ku va hi wu sungula. Se ni sungula hi ku khensa mhani, ni khensa vana lava va nga yima na mina, va twanana na mina loko hi sungula ntirho lowu. Hi wu sungule ntirho lowu, vito ra kereke i Rainbow Christian Church. Masungulo ya yona ma sungule ekaya emutini. Hi nghenela eka yindlu, hi hetelela hi tlhoma tende. Loko hi tlhoma tende hi phusha, hi za hi fika laha hi nga kuma xitandi xa kereke. Loko se hi kuma xitandi xa kereke hi va xitandini. Se ku na vanhu lava va nga pfuna ngopfu aka ministry lowu. Xo sungula hi ve na loko hi karhi hi khongelela ministry lowu, ku na vana vambirhi lava va nga ni pfuna ngopfu, lava hi nga khongela hi ya ntshaveni hi ya khongela nga Bethuel na Manuel, hi khongela hi rilela ntirho lowu, va ni sapota swinene. Se kusuka kwalano hi loko na Manuel a vitaniwa a totiwa leswaku the man of God, hi laha ntirho a nga sungula ku vitaniwa kona, call ya Manuel. And Manuel na Bethuel na Ishmael i vana lava ni nga va tswala eximoyeni, ni tlhela ni va tswala exinyameni. Se ni rhandza ku mi byela swa ku loko hi sungurile ntirho lowu, swi hi tekele ku fika namuntlha, swi hi tekele kwalomu ka ma 10 years hi karhi hi tirha. Se hi ve na ti-up and down, ku ve na swilo swo hlangana, ku ve na ku pfumala, ku ve na ku lwa, ku lwa ko tala, swilo swo tala. Kereke yi pfa yi phatluka, van'wana va phatluka va huma, kereke yi sala yi ri empty, van'wanyana, kambe Xikwembu xi yime na hina. Se ni sweswi kereke yi yimile, vanhu va kona, ntirho wa kongoma wu ya emahlweni. My name is Mrs. Muzama. I stay at Malamulele Section A. Lava vulavula mhaka ya mfundhisi ya mina Bishop Matevula na mama. Ni tiva ni na vona kusukela khale 2007, nkarhi lowu kha ni tshama ka Mine Madonsi. Nuna mina was a teacher at New Era, is where he met Mani Matevula. One day I was surprised ni vona Bishop Matevula va ta kaya. Nuna mina a introduce se i mfundhisi va na kereke ka Xitelani. Mina ni byela nuna mina ntsena ke ma va tsemba na, do you know him really? Yena se ya na va tiva, ni tiva na nsati wa yena. Sunday hi fana hi ya kerekeni. Mina se no problem, hi ta famba. And the Sunday in the morning va ta va teka hina na family ya hina, nkarhi luwa ka hina ka Mine Madonsi, famba kerekeni. Kusukela kwala 2007 sungula ku nghena kereke na vona kaya, i fellowship na vona, ni vona ke no i va Kreste ya mpela mpela, va na tintswalo, va na rirhandzu. No tsundzuka siku rin'wana i fambi na nuna mina Pretoria. My kids, they were very young. The smallest one that time was 3 years. We left them in the house. We were surprised the time we are in Pretoria. My boy phoned me that money kuna mfundisi during the night. Okay, we are sleeping with the pastor, we are not alone, just relax. My husband and myself, we were very surprised. The pastor leave his house, come and sleep with my kids. We felt that no, that is a real couple, a real pastor. He's not only a pastor, but he's a father to us. And he helped us in many ways. When we need, that time when we want to move from Mai Madosi to come here at Malamulele, they are the one who helped us to find also a house. Because we didn't know, first of all, we didn't know the language. We didn't know how to find the house. He's the one who helped us to get the house to stay. After 1 year, my husband lost the job. He was always there to encourage us that God will open another way for you. You will not die with hunger. You will not suffer. God will be with you. Don't worry. And Manfund is that time when my husband was not working, used to bring us food. We didn't sleep with hunger. We feel we are from far, but we have the parents here in South Africa. They used to bring us food, everything to check on us until my husband left Malamulele to Johannesburg. I remained alone with the kid, but always I know that if there is a problem, I know where I must go. I was having the parents there. I used to go to them, they used to come and help me if there is a problem. They don't care what time. When I call them, they used to come and help me. So I feel comfortable with them. We fellowship there at home until we move. God help us, we bought the stand there where we are now. We built the church. Still, I feel love from them. Xa nkoka lexi hi lavaka ku xi endla sweswi, ni lava ku ordaina Bethuel. Ku na marito lawa ni nga ya vulavulaka, ni ya vulavula ka Bishop Mathebula, ku nga my father, na mhani mfundhisi, ku nga my mother, both spiritually and physically. Ni lava ku vulavula marito lawa. Mbewu leyi mi nga yi byala vuton'wini bya hina, a ku ri mbewu leyi hi nga ta yi tshovela na loko se hi ri atilweni. Hi ti-gift ta hina ta different. Namuntlha hi vone Xikwembu hi ku kondzelela ka n'wina, hi vone Xikwembu hi ku twisisa calling ya n'wina, hambi a swi nonoha evuton'wini bya hina. Hi mi hundzise ka swiyimo swo tala, mara mi yima mi tshemba Xikwembu. Namuntlha mi humese vafundhisi ka vana va n'wina. Ku na vo Pastor Ish loyi a nge le Cape Town, lo a huma ku nga product ya n'wina, ku nga physical son and spiritual son. Ku na mina ni nga Prophet Mathebula, ni nga physical and spiritual son ya n'wina. Ku na na loyi a nga vitaniwa a nge le Australia, Apostle Emmanuel Mathebula, lo a nga both physical and spiritual son. And lo a nga vitaniwa ka mintirho ya mavoko, ku nga Joel Mathebula. So hi rhandza ku khensa on behalf of the entire family or the entire brothers ka leswi mi nga hi endlela swona. Lexikulu i mhaka ya ku ri mi tshemba Xikwembu hi vutomi bya hina. Mhaka leyi hi kombelaka ka n'wina i ku va ku ri mi hi khongelela. Rito ra Xikwembu ka buku ya Isaiah 54 verse 17 yi ri, no weapon formed against you that shall prosper. Even though Satan has formed the weapon upon our life when we are still young, even though Satan has formed the weapon in our career, but we are still standing because of the Bible says, no weapon formed against us shall prosper. We are still standing because of your prayers. We are still standing because we trusted in God and will continue to trust in God. Eka ndlela leyi hi nga famba ka yona, swi pfa swi tika. Lexi nga hi hlamarisa i ku vana va tlhela va teka ndlela ya Xikwembu, va amukela leswaku Xikwembu xi kahle, hambi swi tika, hambi swi nonoha. Se xi hi hlamarise va tlhela va teka ndlela ya Xikwembu. Ishmael, Bethuel na Emmanuel va va vafundhisi. Eku sunguleni ka ntirho lowu hi nga wu sungula wa Rainbow Christian Church eka Xitlhelani, a swi nga olovi hikuva a hi se hi tolovele Mabaptist lava a hi hanya na vona. Hi ku mara se hi ta endlisa ku yini? Mara swi hi bohelela hikuva se a ku tirhiwa hi tikontiraka ka Baptist. Se hi sungula kereke ya hina, swi fike laha hi nga swi amukela, ntirho wu famba wu ya mahlweni. Yi fikiwe laha wu nga pfuriwa, vanhu a va tala, a va kha va sapota ntirho wa Xikwembu. Se hi vone swi ri kahle ku fika sweswi ha ha ya mahlweni hi vona tintswalo ta Xikwembu. Official opening ya hina ya kereke hi laha hi nga sungula ku vona support leyikulu na ku komba leswaku hi na ntirhisano na vafundhisi van'wana. Yi pfuriwe hi ti 30 ta October 2009. Eku pfuriweni ka yona ni ta vula ntsena lava va ri kona, lava malandza ya Xikwembu hi ta va hlamusela, kambe no vula lava se hi va tsundzukaka ku van'wanyana ni ta va hlamula, ni ta swi vula. Hi ve na nkateko wa ku kuma Dr Mligwe, hi ve na nkateko wa ku kuma Dr Vumbi, hi ve na nkateko wa ku kuma Dr Maluleki wa Philadelphia, Dr Vumbi wa Baptist, Dr Mligwe i va Kingdom Life. So kusuka kwalano va hi supportile physically, va hi supportile spiritually, and then hi vona ntirho wu ya emahlweni. Se hi lava ku nghenisa na vanghanu lava va nga hi sapota va nga kule. Hi na vanghani va hina Bishop Manganyi wa OCC, hi na Lamula wa Baptist loyi a nga Petersburg, hi na Tlhabyana wa HMC va kwala ka Xitlhelana, hi na Pastor Baloyi va lava na vona i va Assemblies va kwala ka Xitlhelana. Lava ni va vulaka hi lava hi tirhisanaka na vona. Ku na vo tala lava hi tirhisanaka na vona, hambi no ka ni nga swi koti ku mi mention hi mavito, mara n'wina lava mi nga yima na hina, ku nga va ku ri mikosini, ku nga va ku ri ka hinkwaswo, na mfumo wa hina wa xivongo kumbe vuhosi kumbe tindhuna ta ka Xitlhelana kumbe civic ya ka Xitlhelana, hi vone support yikulu. Se ni van'wanyana va vafundhisi lava nga hi pfuna, van'wanyana a va huma ehandle, lava humaka handle va ri va Modise, va huma Pitori. Aka lava va hi landzelaka ni nga rhandza ku mi byela swimbirhi swinharhu swa nkoka. Xo sungula lexi endlaka leswaku loko munhu a vitaniwile, 1 i ku tshembeka, 2 i ku va munhu a va a prayerful, number 3 i ku u nga rhandzi ngopfu mali, yi nga ku nghenisa ka problem. Xin'wanyana lexi xi endlaka leswaku ministry u tiya, loko u tekile u fanekele ku tshembeka ka nsati wa wena, loko u nga tekangi u fanekele ku tihlayisa u va holy. I marito hi lawa hi ku komisa ni nga vulaka leswaku n'wina lava mi hi landzelaka, loko mi hi vona laha hi nga fika kona, hi khomiwe hi swilo sweswo ku fika kwala. Eku tekaneni ka hina, malembe lawa hi nga fika ka wona ya 48 years hi tekanile no vona tintswalo ta Xikwembu. A ku nga ri vutlhari bya hina kumbe ku rhandza ka hina, kambe Xikwembu a xo endla tintswalo ta xona eka vutomi bya hina. Ni vona swi ri kahle ha ha hanya na vana va hina va ha ri kona, va ha hlayisiwe hansi ka tintswalo ta Xikwembu. Ni vona voko ra Xikwembu ri hi hlayisile ku fika sweswi, ni vona tintswalo. Hi hetelela hi ku pfala hi mbilu ya gospel. Mbilu ya gospel i John chapter 3 verse 16 leyi Xikwembu xi nge, Xikwembu xi rhandzile misava swonghasi, xi ko xi nyika n'wana wa xona la nga tswariwa a ri swakwe, leswaku un'wana na un'wana la pfumelaka ka yena a nga tshuki a lova, kambe a va na vutomi lebyi nga heriki.